Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai, hono decor azadi. Ói, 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 ki goríbi, ki goríbi? Giyan óni, tuáñrare maijjé de hín, nudda ziyólot ma, Bormar ziyólot ma ar asé ta asé né, toi Mog bagir átot ma asé né, toi Mog bagi tuáñra zodi jihad zodi hók no tuaita, Mog bagi tuáñra honódi Mog bagi ki no óito, dec azadi no saito, dec oneggáne tarár átot ma ói zaito diwa. Tuáñrar zulum gorédde Bormar government under loiyaré tará Arkanor mazé hókumot laimmé di. Mog lama diyaré Bormar government raijjé de tará azadi no tuaibo dur táikke. Eçé azadi bútor ma, tará bútore gorí félaiye azadi. Feçor bútore azadi gorí Rohingya koumoré fici, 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 fici zulumot táikke. Ó Rohingya koume honó uggúa honó dec azadi tuaibo né? Zeéñtte tuaibo héeñtte tará yó Bormar faáñçottún cancel ói zaibi. Bormar faáñçottún uore lain asé de híba sir ói zaibi. Hotá buijjó né? Héndilla óiyaré e sir óiye de. Noóile óde Bormar government under e tuáñrare óde fici. Ficiyaré ítara bútore ki gorí félaiye, 2012 lóti ham cúru gorí di félaiye. Hotá no buzó? Toi tuáñra beggín maf gorí di félo ni? Beggín maf gorí di félo. Toi Mog bagiye éçe kemp ma rakíbo. Bormaye dhouka bani raikké de, híin ma rakíbo. Ken faribá né ze? Héçe rakíbi yó, zaré sokó lage tar zaré mari félaibo, zaré sokó lage tar rep goríbo. Ki hoó faribá né? Maf gorí di félo. Ziín zulum goijjé maf gorí di félo. Ite itar hotá loi maf gorí di félo onora. Maf gorí di félo ni, toi noya bafe duniya walaye ziín hábar, toi itará yó zará endilla daidor manúic asé, úni yó tuáñrare zendilla boyanor waz ókkol gorér, héndilla gorí soli faille tuáñralla faida ó. Buijjó né ze? Héndilla gorí soli faille só. Héndilla gorí soli no faro de óile abar buzóiya zanoiya ókkolore, azazi loiya ókkolore inkar no goijjó. Tuáñra un tuáñra solo goi. Zindi bosór gulam boni loi goi, zindi bosór giya goi loi goi, zindi bosór hók giya noni, kafere maijjé de hín, kafere zulum gorér de hín, maf gorí di féla, di féla goi. Hotá buijjó né? Toi Allah da, sáhaba keram ókkole goijjé de un, hín, hín zodi no zano de óile, hín zodi inkar goró de óile, hín, hín ziyán sóori, buijjó né? Toi maf gorí di félo goi ni, cúndor táko goi. Endilla manúic aró tuáñra mani viral, koumor moto viral no duwa. Endilla manúic maiyafuaindor dilor mazé beci, maiyafuain beci endilla manúic. 100 maiyafuaindor bútore ezzon faiba de. 1000 maiya, 100 no, 1000 maiyafuaindor bútore ezzon faiba. Nobir torika loi decór bodolare loito hoó de, zalemor laic saá de endilla. 1000, 2000, 3000 maiyafuaindottún uggúa maiyafua faiba endilla. 1 lak maiyafuaindottún uggúa maiyafua faiba. Eri bútore ar maiyafuainde loume etar dóilla óde de. Étalla maiyafuaindor dil betala de étalla e Rohingya koumor borbadi óiye de. Bangladecór maiyafuaindor dil, dil wala de, Bangladecór maiyafuainde zobin toiya de, lou doiya de, étalla fuaindóre yó nosol héndilla bana de, fuaindóre yó héndilla zagar mazé niyalai de, fuaindóre ikká zaibolla aró théli de. Oinno musolmanor decót héndilla, zalemor decót zalem ókkolor ma bafe mai ek lombor fuaindóre théli de. E Rohingyar maiyafuaindór duara morotfuain no, Rohingyar morotfuaindór kessú théli de asé, kessú bolazir goillé yó ze théli. Kintu borbadi óilde Rohingyar maiyafuaindór. Borbadi Rohingyar maiyafuaindór, zetará kimo borbadi, ítará kimo Rohingyar hók zindigi no faibo, kintu zalemor laic saibálla yó, zalemore, hé, thaime thaime maribálla yían Allar wada, hé, yían Allar wada, jihad foroz yían. Yían gorí zodi thaime thaime zodi bodola loódde óile, zará camil asó, zará aró buzódde, buzíbolla aiyó, torikalla aiyó. Faida faiba. Akéroto faida, duniyato faida. Zará nosó, sologói, sologói ni, eçe matá hóñc mikká ói zargói. Hotá hóñc mikká ói zargói. Thenna for Rohingyar fiañs biyarir fua, nun biyarir fua no boinno de honne? Hé? Bangladecót zormo óiye, ma Bangladeci, aijja. Hé thenna for fiañs biyarir fuaye hoçé foijjé goi só. Héta, héta dóilla no boinno, ita, ete no boinno. Ete bonile Dubai mazé zonom diyó, Saudi Arob mazé zonom diyó, Mog bagir alleng liyaré fuzzi aindóre yó direct dhouare diya far. Hé? Íte musolmanor feçottú ere. Bañali bóli Ruáingaré hoó de Bañali. Te Saudi, endilla Arobi muluk mazé zendilla Bañali zonom diyó, Bañali zuban loi, Bañali zuban loi dá, Bañali lofzó loi, Bañali ekin loi, fuzzí ain loiyaré tháai mazi táko. Tuáñra yó háida yaré cúndor sáte táko, akérotot tó kúci, duniyat tó kúci. Báiyain ókkol, duniyar mazé zedún dec boinné, edún decór manúic ókkol zodi taráttu zodi héndilla zan diya foittó, duniyar mazé dec ín honó hálotot boni aái no faittó. Honó hálotot boni aái no faittó. Ítara zan loibolla tíaiyé dé tolla ítara dec faiyé. Ítara hókumot faiyé. Ítarattú ezzon moille moto 10 zon fisali asé hoile moto hono zai ítarare maribó. Yá añárattú 10 zon moille yó ezzon fisali aibolla manúic nái hoile mar di ítare kengóri oñsibó. Añárattú 10 zon moille yó ezzon zodi tíaiyóre zodi zan loibolla toiyar óito, añára 10 zonoré basai faittám. Yá uitarattú 10 zon zan loibolla toiyar óiye dé tolla, añárattú 10 zonottú mora forer. Mondur mazé mori giyé dé no ni, házar házar lóti no more né, añára Mondu Busidongot. Kiyólla? Añára zan loibolla toiyar no ói dé, añára zan dibolla toiyar ói giyé dé. Étalla fori mora foijjé dé. Ar noóile házar házar manúic Mondu Busidongot moijjé dé, éçe bútore zodi 100 maincé zodi zan loibolla toiyar óito, aijja 1000 manúic ínoré basai faittó. Ar zodi endilla duniyar mazé zodi fottí zonottú zan di di dec bana foittó buli, hókumotor mazé, militarir mazé endilla ezzonó nuaitó mumkin, bekkúnottú beçi fuzzín asé, bekkúnottú ekana gucthí asé, bekkúnottú duniyar muhábbot asé, bekkúnottú zanor muhábbot asé, duniyar mazé zanor uottú muhábbot honó kissú nái. Tóile añára boyan eçé zedún niki boyan gorí, zedún niki hotá hoóir, mastor óite añárar koumor bútore beci issá. Zan dibolla toiyar ó, zan dibolla toiyar ó. Kiyólla zan dito toiyar ówa forer? Añára zan loito toiyar ówa forer dé. Añára zan loibolla toiyar ówa forer dé. Añára zan loibolla toiyar no óitar zoriya aijja añára zan ókkol zargói dé. Añára zan loibolla toiyar no ónor zoriya aijja añára zan ókkol zargói dé. Bái, yián buzíbolla kucíc goró. Ar añárattún ki hoó, e duniyattú faiyum de acá yó nái, duniyai dibo de yíano ummid gorí no faijjum. Añárar toiyari añárattún. Añára ek báiye zan loibolla toiyar óile, ar báiyettún añáre sása mana tuli dibolla toiyar ówa foribó. Ek báiye zan dibolla toiyar óile, ar báiyettún sása mana dibolla toiyar ówa foribó. Essatolla añárattú ya Muhammad Jununi 10,000 manúic maijjé. 10,000 manúic maijjé. Te 10,000 manúic kemottu hon hísafe gorí zaibo tará? Taráttu feç asé, taráttu beçi fuzzín asé, taráttu ekana gucthí asé. Há? Tará ín bekkúnoré félai óre zan loibolla zaibóu ri. Te eçé hodún asé de ínoré hone saibóu? Ínoré saibólla bidecót asé de índilla 10,000, 20,000 manúic toiyar ó. Uggúa mita zure duwá duwá maincé tuáñra índilla ki goró? Sámalo. Duwá maincé uggúa mita zure sámali ek górottú uggúa fua zan loibolla di feçáit faribá. Te añára yó bout sunzeng gorí sair, kemor bútore házar házar lak lak asé añárar koumor bútore fuain ókkol zan loibolla. Mog Bormar zan loibolla, zanoré zan loi kálaibolla Mog Bormar. Kintu tará mojburi. Tarár mojburi ki de yían tará keliyar gorí hoi no farer. Tará hoóde óite gile bolke añárar koumor bútottu uçí taráre maribó de yían taráttu dhor beci. Te iínoré keliyar goitté añárattú ki lager? Añárattú sóiyi manúic lager. Kemor bútore sóiyi manúic laibo. Zegín niki duan kúli kúli boi táikke, zegín niki e koumor nam di di sifari gorer, koumor furani dahár, koumor lai fet furer hoi hoi thaim pas gorer, egín no. Iín no, noiyar hodún uçó. Házar házar asé manúic kemor mazé, ki elómdar, ki zan loinna, bekkín asé. Mogor kintu bidecór maincóttu bodol. Añárar Ruáingga koum zegín niki Nainginjar mazé así, iíne goillé be faribó de ham. Ar zate duniyaiye musolmanor dece honó hálotot goríyo nodibó, honó hálotot óitiyo nodibó, zar zar ham loi, zar zar dua di loi tei tei, zar zar foran tei tei basaibólla kucícot. Eçe Ruáingga koumoré basaibólla, Ruáingga koumor uzu báfibolla taráttu thaimó nái, hamó nái, kessú nái. Mogor añára zaiyóre doroza baijjar goi de, añárar koumor lidar ókkol zaiyóre buzuror goi de, ín buz faibálla ekka ekka matedde. Hono hákiki no. Hákiki óito buli aijja Rohingya koum e hálot no óito, Rohingya koumottú edún duk fa no óito, Rohingya koumottún eto mikká duñrai no. Ehón ziyán niki Folostinor mamalar uzu kena gorí añára báfi sai. Folostin hoóde dec yián Musolmanolla buli bicí bicí ekkán zoruri dec. Ar zate Musolmanor hoilla hoilíyo hom no. Tóile e Folostinore Israile ze kisímma marer aijja 8-9 mac, ze kisímma zedún manúic moijjé, tarár hísafe sailé añáráttu honó mani tará loi añára loi fuainna gorí sailé añáráttu houwá manúic moijjé endilla hoibó tarár hísafe. Tóile e Folostinore zendilla gorí mari, edún manúic mori, aijja duniyar mazé Musolmanor dec, hodún dec ókkol asé, bekkúne sai táikke honóggua dec, honókkan dec, Musolmanor dec, aijja Folostinor fúañti zaiyóre zendilla niki Folostinore azad goríbolla, Folostinore maijjé de yíanor bodola loibolla, ar Islamor, Musolmanor ekkán ziyán niki hoilla asé Baitul Mukaddas, yíanore hefazot goríbolla honókkan duniyar mazé Musolmanor dec bol cókti asé de endilla ekkán dec aiyóre Folostinor torfóttu tíyai de dahá no zar. Bolke bekkúne mugór uottí matedde, bekkúne mugór uottí furani dahár, mugór uottí muhábbot dahár. Tóile añára Ruáingga hoóde gín duniyar muúntu e Folostin loi, Ruáingga loi nácin gorí sailé Musolmanolla añára Ruáingga hoóde kessú noódduwa. Folostinor loi Ruáingga loi nácin goillé Ruáingga hoóde manúic e koum ibá duniyar Musolmanolla honó kessú noódduwa. Folostin hoóde ibá eddur mani tará kimoti duniyallai, duniyar Musolmanollai. Tóile aijja Ruáingga ókkole eto bosór duk faidde, eto bosór fiça háidde, sirif Musolmanor, duniyar Musolmanor uzu sair, duniyar lidar ókkolor uzu acá gorí táikki, duniyattú insáf faiyum hoi acá gorí táikki, duniyar kuna kuna zaiyóre Ruáingga koum ókkole insáf ókkol di, kes ókkol bañdí laikki. Tóile e Ruáingga koumor uore aij tok foijjonto kessú nuai, bolke agottúare aró házar gunná zulum Ruáingga koumor uore óiye, ódde, solodde, yíanor babote duniyaiye kessú nohór, ar zedún niki duniyar Musolmanor dec ókkol asé, ar Musolmanor lidar ókkol asé, taráiyo kessú gorí noder. Tóile añárattú ki aró sálak gorí óre endilla gorát táa foribó de, tarár acá goillé boi táa foribó de, ki tarár uzu sai táa foribó de? Eé? Tóile añára gín añára hoótte toiyar óiyum de? Añára gín añára hoótte toiyar óiyum de? Ehón duniyar mazé Ruáingga hoóde koum ibáre age goijjíl de muhábbot. Ehón duniyar mazé Ruáingga hoilé ibáre dekíle sép félar. Kiyólla niróc ká boni gelam añára. Añáráre, añára niróc boinní de, añára toiyari nógorí, añára toiyarir mazé nái. Añára aijjó foijjonto acá gorí de duniyaittú añáráre gorí dibou, duniyai añáráre dec loi dibou, duniyai añáráre hók loi dibou. Tóile be añára zaiyóre hók loi táikkum, añára dec loi táikkum, añára dec boni faijjum. Yían añára dile dile báfir, báfir noó, yíanor uore añára zindigi guzarir. Honó hálotot ói no fare, honó hálotot ói no fare. Añárattún bidecót así de éggine, e Bangladecót así de ínti, de bidecót así de ítara zane, tiañ foicá loi, don sompotti loi tíyai de ói de gele. Bangladecót kemor mazé así de éggine zodi zane male zodi, zane zodi toiyari óde ói de gele, tóile añárar dec loite honó bicí deri nái. Ar zate arekkán añárattú bicí hár uggúa maincé hotá hoó, zan dibollá, zan dibollá. Arkanor mazé añárattú zan dibollá za foribó, zan dibollá za foribó. Añára zan diyar mazé aijja 60-70 bosór fúrai giyói zan diya. Aré ki zan diya? Arkanor mazé bóle zan dibollá zaitam. Zan dibollá de añára de honó hálotot no zai. Añára zan loibar asé diya. Añára Mog Bormar zan loiyum de. Añárar zan ar hoto diyum, yaddo diya, dite dite hodún Rohingya koume zan diye. Zan di félai dóne ni. Te aré ki zan diya? Zan loiyum de, zan Mog Bormar zan ókkol lowa foribó de añárattún. Añárattú zan loinna nái de tolla añárar uore e hálot. Te ar zate zibá niki añárattú mujahidin bointe, añára foilla cúrur mazé honnán báfi, Añára mujahidinor zailemottát aññí mori zaiyum boi, añáttu mori zagói foribó, añáre mari félaibó. Tóile aññí kiyólla eçe zaitam? Yían noó, yían noó toó. Duniyar mazé éndilla zodi, ki hoó, mujahidinot decór, nizor decóre hefazot goríbolla militari bonok, fulic bonok, ítarattú zodi bekkúnottú zodi mora fori, mori za, decólla buli mora fori hoiyóre zodi za fore de óite buli duniyar mazé dec boni nuaitó toó, ekkáno dec boni nuaitó. Ekkáno toó dec boni aái no faittó. Tará bekkúne toiyari óiye de ki, zan loibolla hoi. Zan loibolla hoi toiyari óiye de. Ítara óde zan loiye de, zan loi faijje de, ítalla ítara dec banai faijje. Te añára kiyólla zan dito zaiyum, añára zan loiyum de, zan loiyum hoilé añára zan loi faijjum, añára zanor fúañti fúañti ki dec ói faiyum. Yá añárattú zedún eçé moloi alem dekír ar mastor ókkole dekír, e hotá yíanoré kiliyar gorí nohó koumor montí. Añára zan dito zaiyum hoilé mottor añárar koume buzí nofaré. Añára kittú zan dito zaiyum, añára zan loito zaiyum de. Zan añára dite dite 60-70 bosór di aiccí. Ar, aró ki zan diya, zan dibar nái? Ar noóile onora zaicó. 100 kafer loiyóre añára Rohingya koumor bútotti 10 fuaye zodi 100 kafer loiyóre zodi mukabelar mazé zodi nofaré, tóile bái buzí faribá ki añárar koume ki zan loibo de né náki ki zan diya foribó de yían. Tuñí añárar koumor bútorottún añára zodi ehón toiyari ói 10 zone zodi 100 kafer loi mukabela gorí de óite gile 100 kafer ínottú hóri zagói foribó, ítarattú zan di zagói foribó. Walakin añára 10 zonor bútore ekzonottú dó zan diya noforibó. Kiyólla añára zan di di aiccí de, aró ki zan diya, yá zan bái loiyum de. Wallah, kengóri buzái dam.